Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 23 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA r larar hámla, Mog bagir luksan. Malaysiar hókumotor toiyari bekanuni manúic dóribar elan. Bormar NUG r perecani, Daw Aung San Suu Kyi re Argentinar moddimattún basaibár kucíc. Italir hókumotor modot Rohingya refugee. Bangladecót noiya refugee ókkolore tukin dibar toiyari. Russia Amerikar boitók Ukraine larai bon goríbar. Bormar military toiyari, decóttaloi mili hámla goríbar kucíc. Myanmar Arkan state or bútotti nizor hók azadire faibolla hátiyar dóijjire dai zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de héndilla zibá Mog bagi Rakhine Arkan Army hoóde dai íba loina Mongdo cóoror Nemrai hoóde doriyar saidor modde rait guñça larai óiye buliyó héndilla Mongdor bútottin perecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé. Larai híbar modde hodún manúic gáil óiye, hodún manúic mara giyé yían aijjó sáf gorí zana nozaleyó ratiya becá-becí gulir abas óiye dé héndilla ARSA r report motafek zana giyé. Ehónor thaimor modde nizor Arkanor zobinor hókolla buli ARSA de héndilla Rohingyar aró dai ókkol beggín ettefak óiyore nizor Arkanor zobinor hók edde, azadi edde, cántir edde, right ore wafes faibolla buli ettefak óiyore dec bidecót asé dé Rohingya daidor murubbi, activist, youth, student generation beggín miliyóne ettefak ói ham gorón becá-becí zoruri. Yián óiye dé ARSA r report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Immigration Deputy Director General Mister Jafri Imbok Tuha torfóttun héndilla Malaysia cóor Klang Royal City modde asé dé héndilla baár decót de refugee de héndilla UN card dóijje dé héndilla manúic 600-700 foijjonto gireftar goijjé buliyó immigration fulicor hotá hoiyé zimmadare elan goijjé. Dóra háiye dé decínor manúic óiye dé Myanmar, Rohingya, Nepali, Bangladeshi, Indian, héndilla Indonesiar decóitta ókkoló asé dé híyanor fúañti UN card edde, passport edde, bekanuni edde, card nai dé héndilla manúic ókkol muúmikká aró becá-becí operation solaiyóne dóri zaibo buliyó Malaysiar hókumotor fulicor daittor hóttun elan goijjé dé híyanor fúañti héndilla document nai dé bekanuni táikke dé hítarare kanunir torof action loiyóne sáza di zaibo buliyó immigration daittor hóttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Myanmar Arkan state or bútottin genocide hái Malaysiar zobinor modde foóñsai dé héndilla Rohingya ókkolottún bicí húciyar tákon zoruri. Yián óiye dé Malaysiar report. Myanmar Arkan state or bútore 2017 or modde military council edde NLD r hókumot miliyóne Rohingyare koum, dórmo, zat forok gorí genocide edde kotole am gorí aiccé dé héndilla mamela inor uore sóiyi bisarore faibolla buli Burmese Rohingya Organization Rohingyar zimmadar Chungking or torfóttun Argentinar court Buenos Aires or modde adalotor modde moddima kúliyóne héndilla Bormar military council or chief toitta President Min Aung Hlaing cúru gorí teizzonodde héndilla NLD r zimmadar state council or Daw Aung San Suu Kyi de héndilla NLD r furan president tin córiyo dóribolla buli arrest warrant zari goijjé dé híyanor modde zibá NUG r hókumotor toitta president Duwa Lashi r hókumotor daiye NLD r Daw Aung San Suu Kyi de president ore Argentinar court or torfóttun dóribolla arrest warrant zari goijjé dé híyanore loi félaibolla de híyanottún lari félaibolla kucíc goríleyó mamela híinore dase adalotor modde mukabela gorí za foribó buliyó brokotte héndilla Argentinar adalotor lawyer torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Argentinar report. Italir hókumotor Prime Minister Mrs Melonir hókumotor Vice Foreign Minister Mrs Maria Bangladec Cox's Bazar kemp edde Dhakar modde sófor goijjé de íbar modde Bangladecor hókumotor dái edde héndilla UNHCR, United Nations Refugee Agency te WFP, World Food Program Director loi mocora goijjé de híyanor fúañti Rohingya refugee ókkol kemor bútore duk fadde héndilla manúic ókkolore mumkin raconor faida hásil gorí faribólla buli euro 3 million modot goijjé buli yó Italyr hókumotor Prime Minister, Foreign Minister torfóttun elan goijjé. Italyr hókumotor torfóttun Rohingya saidottun fúañti hámica sáñt diyóna modot gorí cántir torof nizor decót wafes zai farer torika loiyóna Bangladecore modot gorí zaibo buli yó Vice Foreign Minister torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Rohingya ókkolore modot gorí aiyé de híyanor uore yó becabeci Bangladecore cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti Bangladecor modde asé de héndilla local maincór uore yó diyan diyóna modot gorí saibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Italyr report. Myanmar Arakan State or bútottun genocide Mog bagir zulum háiyona 2024 de 25 modde noiya Rohingya refugee Bangladesh Cox's Bazar camp or modde foóñsai héndilla UN or honó thukin no fa, thukin loi no fare de héndilla manúic ókkolore héndilla February 23 tarík lóti cúru gorí háfta ibár bútore beca beci UN vaccine thukin ókkol di zaibo. Thukin híyanore one faida hásil gorí faredde óile mumikká one card edde, ration edde, héndilla onor zorurot lagedde sisin fura gorí faribó de híyanor fúañti na. Héndilla UNHCR torfóttun UN vaccine thukin buli hoi di zaibo de híyanore onora faibolla buli toiyar óibolla kucíc goijjó. Zin egana guccí faijja decótta bái boin ókkol noiya Arakanor bútottun zulum hái Bangladecót foóñsai tarálla beca beci UN card fon, UN thukin fon zoruri. Onora héndilla hoi no faro, hoi faro, egana guccí talac gorí hon zagat hoçé thukin dedde híyanore talac gorí hóbor lon beca beci zoruri. Yián óiye de UNHCR camp report. Ukraine edde Russiar bútore soledde loraire bon gorí zaibolla buli Amerikar hókumotor Republicor noiya President Donald Trump edde héndilla Russiar President Putin loiyóna dola ói boithókot mocora gorí Ukrainor loraire hótom gorí zaibolla buli toiyarit loiyé buli yó Amerikar hókumotor Foreign Ministry office or torfóttun kanuni elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Kingdom Saudi Arabor rajdán Riyadh or modde Saudi Arabor hókumot edde Amerika edde Ukrainor hókumot loiyóna lorai bon gorí zaibolla buli boithókot mocora goijjé de tákile yó ehónor time or modde Russiar President Putin or torfóttun héndilla Western country dec ókkol company ókkol mumikká Russiar modde aitó diyóna ham gorí zaibolla buli Russiar President or torfóttun hókum goijjé de híyanor fúañti na Western edde héndilla Russia loi perecani accé de héndilla mamela inore hótom gorí mumikká cánti boni aibolla buli Russia edde Amerika loiyóna mumikká boithókot mocora goríbo de ibát Ukrainor loraire hól gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US Reuters report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2021 ot power ore coup gorí decór uore beca beci zulum gorí aiyé de héndilla military torfóttun decóre cánti boni aibolla de decótta ókkol loi miliyóna sóiyi torika loi lorair torof mumikká gorí zaibo buli yó military chief or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Hátiyaror rastare eri no diyóna héndilla hátiyar duje dhaiyé de kessú NUG de, CRPH de, PDF de héndilla nam diyóna beca beci lorai ókkol gorí aiyé de hítarare yó mumikká hótom gorí zaibolla de héndilla siyasi torof hátiyaror rastare eri diyóna cánti boni aibolla buli military ye kucíc gorí mamelare hól gorí zaibo buli hoi elan goríle yó ARSA r torfóttun héndilla beca beci zaga ókkolor modde hawai jahaz plane loiyóna beca beci hámla ókkol gorí de ibát decótta ókkolor jan mal ókkol beca beci refugee halotor modde boni aiyé de ibár modde jan ókkol hári zar goijjé de híyanor fúañti na. ARSA r torfóttun héndilla bekanuni lorai ókkol gorí de híyan zoldi bon goríbolla de ARSA r torfóttun decótta ókkolore héndilla beca beci miliyóna ham gorí zaibo buli hoi zur gorí diya asé buli yó hoiyé. Yián óiye de RFA report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.